Attruvatulu! Chiusa è! Ccà! Darrieri! Io taliu rintra, tu fai u giru, pi nun fallu fuiri da darrieri! Unn'è ddu sucaminchia? Appena ca t'attruvamu, fai cuntu ca u Mellu ti scanna! U sacciu ca si dintra, carusu! Nesci di ddocu! Di ccà 'un nni nn'iamu senza 'i tia. Spicciativi! Spadaru nni sta aspittannu pi sistimari tuttu stu minchia di casinu! U picciottu u truvamu subitu. Ddu basteddu nn'havi d'unni ammucciarisi. Finisci ca facemu jornu. Ma chi minchia ci voli tantu assai? Attruvati a ddu pezzu 'i fangu! Forza, circatilu! Forza, circatilu! Capaci ca lassau u cavaddu e si nni ì a peri. Tu facissi tu? No, ancora ccà havi a essiri. Fami e siti havi. Prima o poi havi a nesciri fora. Si nni fui, va fazzu paiari a vuatri sucaminchia! Ddà sutta 'un c'è. E sti minchia! Ti facisti futtiri di un carusu! Forza, cerchilu arrè! Ccà semu! Finìa cu ssa carusu! E ora ti fazzu pentiri ca nun muristi dda vota sutta ddi petri. Chi ci fai ccà, Damianu? Arrispunnimi. Tantu arrisi stu carusu. Na dumanna ti fici. U carusu ha un debitu. Assicutammu, ma a scuru era, nun nni nn'addunammu ca trasemu ccà. Nun vi vulevamu mancari di rispettu. Uora nun ripigghiammu e nni nni emu. U carusu 'un veni a nudda banna. Finchì nun nni ripaia u debitu, u carusu apparteni a nuautri. Nta ma terra 'un v'apparteni nenti. Ci ha diri ô to capu ca u carusu ora u proteggo io. Disonorati a tregua n'autra vota e a to famigghia havi a pagari. Cu u sangu. Vi nni putiti iri. E nuatri rischiamu a guerra chî Spadaru p'un carusu. Causa megghiu ca lassaricci pinsari ca ni ponnu fari fissa senza pagari u daziu. Pò travagghiari? Sì. Allura puittatillu, Luca. Opera tua è? U sfigurasti? Sì. A don Turrisi 'un ci piàciunu chiddi ca fannu accussì. Pi to furtuna, i Spadaru ci piàciunu ancora cchiù picca. Comu ti chiami? Enzo. Va bonu, Enzo. Amuninni. U cavaddu è u to o di iddi? Io l'arrubbavu. Ah, intrusu e macari latru. N'avissimu a spicciari prima ca u don cancia idea. Cunciutu malamenti, quasi comu a tia. Arrivasti a cavaddu nsinu a Caricola e Zolfo? Sì. Picchì ti stavanu assicutannu? Chi succidìu â pirrera? Ci fu un crollu. Mureru un saccu i cristiani. Un sacciu quanti. E unni vulevi iri? Luntanu. Unn'hai famigghia? No. Un postu d'unni stari tu putemu attruvari, Enzo. Però ti l'ha buscari. U tettu supra a testa 'un è mai gratis. Zoccu s'ha a fari, si fa. Ddocu stamu jennu? Anticchia diversi Collezolfo, ah? Don Turrisi bada a tutti sti terri. Ci teni assai. I stai virennu ddi vigni? Quannu finisci a vinnemmia a racina veni pistata pi fari u vinu. A famigghia di chistu campa. Più o menu. Don Turrisi abita ddocu? Nsemmula câ so famigghia. Iddu cu nenti iniziò, propriu comu a mia e a tia. Tuttu chiddu ca havi s'u guadagnò. Troppu bedda è. Accussì dicinu. Ci su problemi, Luca? No, no. Sulu na visita a sorpresa. Damiano Bastoni. U merlu? Ma chi è, scimunitu? No, tranquillu. U don ci detti n'addrizzata. Cu è l'amicu tuo? Enzo, un picciottu novu. I strati di ccà banna su. Ci pensa Gaspare ô cavaddu tuo mentri ca tu si ccà. Oh, Gaspare! Niscisti di cussa. Chi fu? Succedìu qualchi cosa? Tuttu a postu, sulu na para di ospiti inattesi. Ora t'ha arriposari n'anticchia. Ti fazzu avvidiri unni po' stari. Grazie. Aspetta a ringraziari. I braccianti vannu e vennu. C'è cu si ferma pi tutta a stagioni. A chiddi facemu stari nta vecchia cascina. Ora ti lassu sulu, ma 'un ti nni iri a cusciuliari peri peri, o a schifiu finisci. Chista è a to stanza. Ccà non ci veni quasi nuddu. C'è u lettu, unni ha sistimari i to robbi. Troppa, troppa grazia. Ora non esageramu. È a tua p'accamora. Arriposati ora, cchiù tardi tornu e parremu i travagghiu. Susiti. Susiti. Accussì vi salutati nta pirrera? Cu si? Sugnu unu ca abita ccà. Certu, non propriu ccà. Ddà fora. Tu inveci abiti dintra nu zummu, non è veru? Sugnu Cesare. Me ziu è chiddu ca cumanna. Luca runn'è? Non c'è. Mi dissi ca t'ha truvari un pezzu di travagghiu. Non è a cammisa, compà. Ri quantu feti fai siccari u sangu. Va canciati ddi stracci, però. Sugnu ccà fora. Testa i minchia. Oh, comunque a cu stai aspettannu? Me ziu si pigghiò una trentina di spatati. Un carusu? Un ci abbastanu na pari di vistiti novi pi essiri di nostri. Ri ccà, carusu, c'è na consegna da carricari. Me ziu organizzò una cena pi stasira. Fa u bravu, capaci ca cchiù tardi mangi. Sissignore. Ccà ci mettemu u vinu. Un t'arrisicari a futtiriti qualchi bottigghia, ca iu u sacciu arricanusciri un latru quannu u viu. I viri ddi casci supra u tavulu? Caricali sul carrettu ccà fora. Chissi ccà? Ma ni viri autri? E accura, rumpi macari na buttigghia e Luca ti scippa i cugghiuna. Ri ccà. Ma tu un m'aiuti? Chiddu ca fazzu o un fazzu un su cazzi tua. Metti sta cascia arrieri, spaccapetri. Ah, truvasti nzoccu farici fari. Ncapaci ca non è na cosa completamenti inutili. Chi è? Vuoi fariti amicu cu chiddi Collezolfu? I spustasti ddi casci? Valerio, m'ha dari u tempu. A mia mi pari chi ti stai raspannu i baddi. Uè. Ah, un carusu. Un u fari trasiri nta me officina. Ta firi? Viri ca su i cchiù cari. Chissu nienti. Prova a carriariti na cascia i sulfuru nne spaddi e poi mi dici. Buonu, ragione hai. È n'autru di ddi sciamuniti amici to ro paisi, chiddu? Unni sta jennu cu tuttu ddu vinu? Oh, pi cu mi pigghiasti? È un bracciante ca to maritu truvò ammucciatu nno pagghiaru. Almenu iddu travagghia. Arricampati ccà comu finisci, ca mi servi na manu d'aiutu. Ancora assai manca? Avissi a partiri subitu su vogghiu turnari in tempu. Avissi a essiri l'ultimu. Finivu. U viristi? Nenti fici cascari. 5 liri mi devi. C'è macari u paccu ca mi mannau don Turrisi? Minchia, è dda rintra. Tu va a pigghiu. Renditi utili mentri un ci sugnu. Viri chi voli Valentina. Signora, a pozzu aiutari? Insomma, Cesare t'abbannunò? Havi chi fari. Sì Enzo, vero? Luca mi parrò assà ri tia. Mi cuntò ra pirrera, ca i cuosi divessi su. Tra nuautri n'arrispettamu. A parti Cesare, ma iddu vivi a fatti so, secunnu i so regole. Ah, u capivu. Don Torrisi un uomo giusto è. Ma i cuosi i voli fatti a modo suo. Ed è megghiu pi tia si non ci fai perdiri a pacienzia. Grazie per l'avvertimento. Su daveru mi voi aiutari, mi servi ca mi porti na cosa in cucina. Un maiale, friscu friscu pa cena i stasira. Maiale? Certo. Ti fazzu viriri unn'è. Ri ccà. Unn'è ca manciamu tutti i joinna. A succeriri ca han'a essiri tutti cosi perfetti. Docu, supra dda tavula. A cucina ri ccà è. Uora ca stai ccà, ci su na para di reguli ca 'un t'ha scurdari mai. In casa si trasi sulu siddu ti invitanu, altrimenti 'un ci ha mittiri pieri. A fine junnata manci cu tutti l'autri braccianti e t'ha fari truari pulitu e presentabili e fatti l'affari to. Don Torrisi è uomo riservato e 'un ci piaciunu chiddi ca si mmiscanu unni 'un ci compete. Tranquilla. Bravo! Segui queste regole e 'un ciccari vai. E tranquillu ca bonu ta passi. Minchia, ccà manciari pi tutta vallata c'è. Troppu assai è. Mai avissi na cosa comu chissa pô me onomastico. Cosa inutile. U sapìa ca ti truvava ccà. Ma chi voi? Staiu controllannu comu sta avvenennu. Secunnu mia ci manca n'anticchia i sali. Santu cielu. Appuialu ddocu di dda banna, Enzo. U porcu u po mettiri nnô barcuni. Lassa u porcu ô latu. Ccà fici spaziu pû porcu. S'un nn'hê fari cchiù nenti. Pi ora è tuttu. Avaia, Cesare, u carusu sâ passò malamenti. Unn sacciu di chi parra. Io sempri bravu sugnu. Accussì bravu ca ti fazzu fari tuttu u giru completu. Prossima tappa, i staddi. Tâ firi chî cavaddi? Sacciu cavalcari. Chista picca ti servi di sti parti. Luca dici ca ti puittasti a Damiano Bastioni nnî nostri terri. Stava fujennu. Io nun ni sapeva nenti di stu postu. Assai era ca ddu curnutu 'un si facìa a vidiri. Nun è ca travagghi pi iddu? Mi facissi ammazzari chiuttostu di travagghiari pi ddu sucaminchia. Fidati. Beh, u sintivu ca u pigghiassi a lignati. Piccatu ca 'un ci caristi di tiesta, capaci ca addivintavatu cchiù spiertu. Minchiuni. Oh, Gaspare! Enzo vinni p'aiutariti a pulizzari i staddi. Precisu capitasti. Ddà rintra c'è na pala. E tu chi fai? E io mi nni staiu ccà fora, a pigghiarimi u friscu. Quannu finisci, mi trovi ccà. Ma 'un t'avìa dittu di pulizzari i staddi? Va travagghia, carusu. Luca voli i staddi pulizziati prima i cena. I staddi 'un si pulizzianu suli, carusu. Ma 'un t'avìa dittu di pulizzari i staddi? Cu si tu? Sugnu Enzo. Travagghiu ccà. Per ora. Però prima 'un fusti sempre uno stalliere. No. Beh, nun sempre putemu decidere chiddu ca facemu. Pò essiri. Chiddu chi semu sì, però. Veru è. No, grazie. Ni viremu, Enzo. 'Un hai travagghiu chi fari? Nnê staddi è finutu. Iddu è u carusu. Cu ddi capiddi cu pò essiri? Cesare! Ma u viddruculu è o pripariti pâ cena, foizza, annachiti! Finemmu ora ora di travagghiari. Pi mia putissitu puru aviri finutu i puittari a spadda â Maronna. To ziu mi dissi ca voli ca accuminciamu tra n'ura. U sintisti, carusu? Va lavati e datti na sistemata. O nni fai passari u pitittu a tutti. Spiaccillu tu, pi cortesia. Bernardo, assiettiti. Gioia, veni ccà, sediti n'anticchia. Grazie. Clarissa, ti dispiaci? Vai. Ah, Enzo. Vitti cani cchiù educati di tia. Ô patruni ci piaci macellarisi a carni. Ci u dicu ca apprizzasti. Io t'hê ringraziari pû travagghiu, pi tutti cosi. A idda hâ ringraziari, si ci vò mostrari riconoscenza. Travagghia assai e 'un fari minchiati. Foizza, che è festa! Vivi! Buonu, ah? Minchia, buonu. Ah, Tinu. U cori e l'anima di ogni occasioni. Un vecchiu amicu dû don, na specie di consigliere. A picca a picca canusci a tutti, a cu ci addumannari aiutu, a cu è megghiu lassari pierdiri. Mutu e talìa. E t'ansigna tuttu chiddu ca servi. Ah, finalmente, l'ospite d'onore! Chidda cu è? Signori, amici, famigghia, susemuni tutti e festeggiamu a me figghia biddissima, Isabella, ca oggi fa u santu. A salute! A salute!